Ondel tuh bawa beceramin. Ujar siapa kita memuliakan guru sekumpul melebihi Rasulullah? Hakikatnya memuliakan guru sekumpul memuliakan Rasulullah. Napa buktinya? Guru sekumpul dihaul setahun sekali. Rasulullah dibaca wahina baraza sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi baraza rafi'an tarfahu ila as-sama' mu'biyan bidzalika ar-raf'i ila anna lahu sharafan ala majduhu wa sama' wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain. Bisukan ada RT 1 membaca, tengah hari ibu-ibu di RT 3 membaca, malam lelakian kelompok majelis taklim Nurul Islam, Nurul Ikhwan, Nurul Ihsan, saban buncu Kalimantan orang memuliakan Rasulullah. Itu hasil perjuangan siapa moha? Hari-hari orang Kalimantan memuliakan Rasulullah. Nyawakah nang bejuang, guru sakumpul kan nang bejuang tuh. Maka nyawa membingungkan dan menyayangkan orang memuliakan guru sekumpul. Tahukah nyawa? Kenapa guru sekumpul itu dapat kemuliaan dari Rasulullah? Kenapa guru sekumpul diberi Allah Ta'ala kemuliaan? Nah, pahamkah nyawa? Ini penjelasan ilmiah secara fisika. Nah, tambuskah kadang? Ayo, lihatin di kamera tuh nana nih, tambuskah kadang? Tambuskah kadang? Artinya apa? Nih, tangan ini kudrat dan iradah Allah nang menghendaki menciptakannya Nur Muhammad. Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laulaka ma khalaqtus samawati wal ard. Nur Muhammad laulaka ma khalaqtul aflaq. Ujar Allah Ta'ala, unda kada meulahakan langit bumi ini jaka kada karena kekasih unda Muhammad. Kada karena nyawa muha karena Rasulullah. Panas telinga ulun. Kada ada setruk susu. Allah menciptakan semesta raya ini karena Rasulullah. Itu asbabnya. Nah, ini kudrat iradat Tuhan menghendaki Nur Rasulullah fima hadatsa wa ma taqaddam. Jangan dikodimakan Nur Rasulullah. Nur Rasulullah itu ada kudrat iradat Allah Ta'ala. Ini bicara tasawuf, ini bicara tauhid. Sekarang apa itu kudrat iradat Allah Ta'ala dalam Nur Rasulullah? Nina, napa nih? Ini sentar. Pastilah ulun nukar 12.000. Lawas panas sudah ulun hendak menjawab kayak ini. Hanyar malam ini, bahkan malam ini aja ulun hakun di streaming. Berapa tahun ini kadang-kadang ulun izinakan men streaming. Hanyar malam hari di streaming. Muyak juga sudah. Nah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Qudrat iradat Allah Ta'ala menghendaki Nur Rasulullah diciptakan. Kenapa nih? Ini Nur Rasulullah ini jangan ikam padahakan sebukuan bahwa ini wakil zat Allah Ta'ala. Salah. Ini af'al Tuhan. Tuhan itu ada bisi kelakuan. Sidin bakal lakuan menunjukkan kesempurnaan Sidin dengan menciptakan nur kekasih Sidin, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih cahaya Rasulullah ini af'al Tuhan, kelakuan Allah Ta'ala turun diciptakan oleh Allah sebagai rahmat yang nyata bagi seluruh alam. Nih lihat ya. Ayo kawalah nih. Ini apa nih nah? Sentar. Ini apa nih? Tangan. Tangan menjuhut sentar, lalu tangan menggenggam sentar, mengangkat sentar. Sentar diangkat lalu dilapas. Tagugur sentar tahan tak ke bawah, muncul bunyi. Ulangi sekali lagi. Ini apa nih? Tangan. Ini apa nih? Sentar. Apa tangan menjuhut sentar. Sentar yang sudah juhud diapai? Diangkat. Diangkat diapai? Dilapas. Tagugur sentar, maka muncul bunyi. Lengkapkah sudah pian menyebut kejadiannya? Lengkap sudah bipai? Belum. Tangan menjuhud sentar, sentar diangkat, lalu sentar nang diangkat dilapas, gugur ke tanah. Lengkap sudah bipai kisahnya? Belum. Nanang waktu tangan melapas nih nah, sentar tagugur nih ada kalau kejadiannya. Kenapa nih kada pian sambat? Nah itu. Di mana kelakuan Allah Ta'ala yang sempurna dalam kalam Sidin. Kalam Allah Ta'ala kada berbunyi, kada berhuruf, kada bersuara. Sidin menghendaki kuasa Sidin ada batang tubuh seorang umat manusia yang sempurna, yaitu baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ini pahinakannya adalah bunyinya, adalah hurufnya, adalah suaranya. Ia ini kesempurnaan af'al Tuhan dalam kalam Sidin. Kun fayakun, ujar Allah Ta'ala, hidup semesta raya. Mulai awal sampai akhir jadi kawas Sidin memelihara. Ya ini nah. Tuhan dalam kuasa Sidin menghendaki nah cahaya Rasulullah
datang dari Allah dengan kodrat iradat sidin. Cahaya itu nangaran cahaya itu tegak rata kalau adakah kadedaka di tengah ini cahaya ini sampai terdapat antara nih titiknya lawan sumber cahaya di tengah-tengahnya nih kadedaka cahaya nih ada. Apa gerang itu maksudnya bingung jar nang di luar napa aku kada melihat juga aku kada tahu juga ini namuhai kodrat iradat Tuhan menghendaki Nur Rasulullah ada lalu Allah dalam kuasa dan kehendak sidin menghidupakan Nur Muhammad. Nur Rasulullah ini tegak lurus kada denang belok kiri belok kanan ke atas ke bawah loncat-loncat ke dada. Jadi sudah dipilih oleh Allah Ta'ala batang tubuh Muhammad mengandung nurnya Muhammad sempurna. Kemudian cahaya Muhammad ini ruh dipisahkan lawan jasad harus hukumnya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasulullah itu sungguh ujar Allah Ta'ala telah aku datangkan dan aku utus ke muka bumi ini min anfusikum dari diri kamu, maksudnya dari kalangan manusia. Kayak apa seharusnya manusia? Tubuh lawan rohnya bertamuan dua kematian, wafat. Harus hukumnya Rasulullah wafat. Lalu terpisah batang tubuh Rasulullah lawan roh sidin harus, karena sidin lain Allah Ta'ala beikungan. Ini kada pian mengelakukan sama seolah-olah Rasulullah itu Allah Ta'ala beikungan. Napa bedanya lawan orang Nasrani yang mengatakan Nabi Isa itu Tuhannya? Lalu siapa? Bujur batang tubuh Rasulullah telah dipisahkan dengan roh sidin, tetapi cahaya Rasulullah tadi adalah asbab terciptanya semesta raya. Semesta rayanya masih ada, berarti energi sentralistik motorik yang menggerakkan kekuatan semesta raya berarti masih hidup. Siapa itu? Nurnya Rasulullah. Kada mati sampai kena Allah dengan kuasa dan kehendak sidin kembali ambil ya Tuhan, ku ambil ku andak ke tempat nang abadan abada. Di mana? Yaitu di dalam surganya Allah Ta'ala. Nur Rasulullah masih ada. Nah, Rasulullah wafat. Siapa ini? Aku nang besusun ini ninang nyawa pungkiri muhae. Aku nang besusun ini sahabat sidin wafat. Tabi'in wafat, tabi'in wafat, ada lagi aulia, ulama, orang-orang nang soleh nang menghidupkan cahaya baginda Rasulullah, maka merekalah orang nang menjadi bukti bahwasanya cahaya Rasulullah kada padam. Nyawa melawan ini tuh, nyawa memungkiri itu, sidinkah nang rugi, nyawakah nang rugi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Silahkan kalau ada nang mengantuk atau ada nang panat, pian hendak bulikan, ulun belawan masih. Silahkan, mun ada nang paanggapan maulahkan susu setrup atau maulahkan banyu, mudahan Allah Ta'ala mengabulkan apa hajatnya. Nah, alhamdulillah keluar susu setrup, insyaallah. Insyaallah. Terima kasih banyak ulun. Ya, boleh hai ulun minum inilah, insyaallah. Ini gratis kalau inilah, gratis. Kan, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Kemos Popeye, pian tahu Kemos Popeye lah. Kakanakan nang umur 30-an, 40-an tahun nih. Tahu kalau Kemos Popeye? Kemos Popeye itu kalah dihantam musuhnya, dor dihantam musuhnya. Apa kekuatan Popeye? Bayam kekuatan Popeye. Nah kalau ulun orang Matapura kekuatannya apa? Susu setruk. Minuman khas orang Martapura, susu setrup bulan puasa tatamu pian susu setrup ka warung betamuan lawan orang nang minum susu setrup. Itu ciri khas orang Martapura.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Guru sekumpul berbagi musafahah daur. Oh, wani-waninya guru ijai itu menjamin orang masuk surga dengan bayar duit sekian, maka inya sudah menjamin orang masuk surga. Jelas guru ijai katulahan lawan ilmu nang datang dari Rasulullah. Ma padas banar itu tak panderannya luar biasa. Nina. Perkara musafahah itu guru sekumpul kada pernah menjamin orang masuk surga. Bahkan ujar Sidin, aku kada kau menjamin orang. Iku aja aku kada kau menjamin, apalagi aku menjamin orang. Sudah dijawab Sidin, itu aja, simpel saja, ringkas saja. Lalu kita kupas berbicara tentang musafahah. Man safahani aw safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Barang siapa orang nang pernah bersalaman dengan aku, atau lawan orang bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku, ila yaumil qiyamah, bersambung kena sampai hari kiamat, dakhalal jannah, masuk surga. Ujar siapa? Ujar baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita lihat tilon terjemah, ya nang mau otak kita nih. Barang siapa bersalaman lawan aku, atau bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku, kena sampai kiamat bersambung, pasti masuk surga. Ampun maaf ulun. Kasini. Kasini. Nah sini. Amun menerjemahkan aja. Barang siapa bersalaman lawan aku, bersalaman dulu, orang ini jangan dicium, kena sariki orang pulang. Mau jadi itu aja tangannya dicium, jangan tangan ulun bakas makan sambal acan iwak karing tadi. Barang siapa bersalaman lawan aku, sudah nih. Pernah kalau bersalaman dulu, atau bersalaman sini pulang. Berdua nih. Barang siapa, sekali lagi, barang siapa bersalaman lawan aku, ulangi. Nah, bersalaman, lapas, pernahkah kadang bersalaman dulu? Pernah. Atau bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan ulun, salaman pian. Sudah, bersambung pulang ke situ, ila yaumil qiyamah, sampai kena hari kiamat, dakhalal jannah, masuk surga. Kita mafhumnya lawan terjemahan aja. Salaman. Masa bersalaman dengan guru sekumpul bayar 3,5 juta, bayar 5 juta, bayar 1,5 juta, sudah dijamin masuk surga. Nah ini makanya ujar ulun bakal lakuan sadang-sadang kita ini kan tetapi paham juga panjang foto gana-ganal. Lalu takuni orang mau untung ngapian bergambar lon Sidin. Iya alhamdulillah aku musafah lon Sidin semalam kan bayar sekian, asa tajamin benda sudah masuk surga. Bongol, fitnah keluar. Ya Allah. Lalu sangkan orang guru sekumpul nang menjamin masuk surga. Ulun banyak-banyak minta ampun lawan keluarga Sidin lah. Sidin sudah alhamdulillah tenang, Sidin lapang. Lalu ulun mau ungkit lagi kisah ini. Bukan salaman nang salaman tangan itu nang dimaksud. Secara simbolis pian hendak masuk surga. Itu kalau hendak masuk surga. Lalu maharnya surga itu apa? Ridho Allah Ta'ala. Ridho Allah Ta'ala jalannya rahmat Sidin. Hendak dapat rahmat Sidin, iya nang sembahyangan, puasaan, maasi, jangan berbuat maksiat, jangan berbuat dolim. Itu jalan mencari rahmat Tuhan. Nang menggawi sembahyang, menggawi puasa, menggawi perbuatan baik itu belum tentu masuk surga karena di rahmat hanya kedudukannya. Belum ridho Allah bari, belum tentu Allah ridho. Amun sembahyangnya minta tangguh, amun beribadahnya nih riya, ujub, sum'ah, belum tentu Allah ridho. Ridho Allah kunci paling utama masuk surga. Ridho ini di bawahnya rahmat.
gawian nang baik-baik disuruh Tuhan tuh digawi. Rahmat ini kadang mungkin kita betahuan betamuan, oh Allah ridho lawan orang sembahyang, ilmu sembahyang. Siapa yang membawa rahmat Allah? Pintunya lewat berkat Rasulullah, itu titiannya. Berkat Rasulullah kada akan kita dapat. Mana kita tahu lon Rasulullah 1400 tahun. Lalu wali-wali Allah Ta'ala ini yang meneruskan risalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada kita melalui guru-guru kita. Ilmunya datang dari Rasulullah. Ini sanad keilmuan. Nah sekarang kita lihat itu bukan hanya sekadar terjemah. Amun lawan terjemah apa ada salaman. Lawan Rasulullah juga bersalaman. Pak bersalaman dua Rasulullah. Abu Lahab tuh nah ma'asuh lon Rasulullah ketika Rasulullah lahir kehimungan, potong 1000 unta, potong 1000 kambing, potong itik, potong ayam, potong angsa. Tuh kita nang potong angsa tuh. Abu Lahab kesukaan bisi kemanakan anak dari dangsanak Abdullah. Kasukaan menggembira hati sirin bisi kemanakan nang luar biasa. Ia nang menyuruh potong unta, potong kambing tak merayakan kelahiran Rasulullah. Lalu Abu Lahab nang ma'asuh nih masuk surga lah. Kada ma'asuh tak alahan pada bersalaman. Ulun simpang akan dulu kisahnya. Jadi ketika ada yang mengatakan maulid Nabi bid'ah segala macam, biar itu urusan hanya itu kada jelas, itu dalilnya kada kada mungkin sampai. Nah ambil kisah Abu Lahab tuh. Abu Lahab tuh kadang baca maulid, cuman memperingati lon maulid dengan cara potong dan sapi kesukaan lahirnya Rasulullah. Itu kan berarti bermaulid. Ketika itu bermaulid senang, lalu ada kelebihan. Apa kelebihannya? Abi Lahab malam Senin khususnya di dalam api neraka juga kena diberi oleh Allah Ta'ala keringanan, dingin sedikit, batis bersandal. Kenapa? Allah mengganjar Abi Lahab senang ketika lahir Rasulullah. Abi Lahab nang dalam api neraka memerina Rasulullah ditentuakan ya toh dapat keringanan hanya sekali ketika lahir Rasulullah kehimungan. Kenapa pian masih ragu? Wa ya ayyuhar rajun minhu syafatan. Baca maulid memuji Rasulullah masih ragu hanya karena orang menyambat bid'ah. Abi Lahab aja dapat keringanan api neraka, apalagi kita mengamalkan itu. Pahamlah? Jelaskah? Jadi jangan takutan perkara maulid. Maulid itu kada memuji nang membaca, kada memuji nang membaca, tapi memuji siapa yang dibaca. Siapa yang dibaca? Rasulullah. Ini memadahkan bid'ah. Ujar siapa maulid itu bid'ah? Kada ada. Ulun pan betakun dulu nah, ulun simpang akan. Artinya pian nih, kembali jur ulun tadi bila ulun betakun posisi ulun paling bungul, paling jahil. Ulun kada bisi ilmu napa-napa, kada bisi dalil napa-napa. Ketika kita pian mengatakan maulid itu bid'ah, napa gerang arti bid'ah? Arti bid'ah adalah amal, ibadah nang tidak ada zaman Rasulullah, diada-adakan zaman sekarang, maka itu tertolak. Oh, kita lihat bang, maulid ini bid'ah lah, bid'ah. Kenapa dikatakan bid'ah? Zaman Rasulullah kan ada. Al-Quran menjawab sudah, makanya ulama yang menggawi maulid berdiaman karena sidin sudah tahu Al-Quran menjawab akan. Apa jar Al-Quran? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, yang dipanggil Tuhan bila merasa beriman terpanggil sallu, disuruh Tuhan sallu, bersolawat kepada Rasulullah alaihi wasallimu taslima. Niscaya senantiasa aku beri keselamatan kesanikam. Dikiau Tuhan, wahai orang yang beriman, disuruh Tuhan sallu, bersolawat alaihi wasallimu taslima, diupah Tuhan. Sini nak buntung naikam gawin ini upahannya sempurna. Kalau panggilan Tuhan bisa mengiau, ada yang disuruh upahannya ada. Solawat itu dalilnya baca maulid, itu dalilnya baca solawat, itu dalilnya Quran sudah dibacakan. Jadi pian ribut pak berdebat nih bid'ah. Kenapa ulama kita nih jar berdiaman nang tuha-tuha bapak sih menjawab tuh Quran sudah menjawab. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Lalu amun dipadahkan, oh kada, salawat yang dimaksud oleh Quran lain itu, salawat yang di dalam tahiyat sembahyang itu sudah cukup. Lain daripada itu menggawi maulid zaman Rasulullah kada ada. Ujar siapa kada ada maulid di zaman Rasulullah? Ketika tadi mengacu pada ayat Quran masih ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman,
lalu kita bulikakan ke 1400 tahun nang lalu. Kalau memang kadada koreksi. Nang dikieu Tuhan kan nang beiman, bulikakan juga nih. Zaman 1400 tahun nang lalu, orang semekahan itu sudah beiman lalu Rasulullah. Sudah beiman lalu Rasulullah pada 1400 tahun tuh. Belum semuaan orang beiman. Masa waktu Rasulullah belum diakui, diterima sebagai nabi dan rasul oleh banyak orang. Lalu ayat nang ya ayyuhalladzina amanun itu tadi kayak apa kita merumuskan, membulikakan ke 1400 tahun yang lalu. Lalu sembunyi-sembunyi siar dan dakwah tuh di buncu pos situ, tuh di higa situ ada nang berokokan, ada nang budak HP. Itu nang sekarang terjadi. Zaman Rasulullah Bang di buncu situ orang-orang nang beriman nih bepanderan kayak ininya bepanderan. Ini sesama orang beriman nih bepanderan bahwasanya wahai Sufyan, ini Sufyan misalnya. Ikam percayakah bahwasanya Muhammad itu kawa dipercaya penderannya? Percaya, beriman. Bependeran sesama orang beriman. Berdasarkan susunan dikatakan bid'ah lawan ayat Quran tadi kita rumuskan. Wahai orang nang beriman, jar Tuhan, nih dua orang beriman sedang bercakap-cakap. Beriman kepada siapa? Kepada Rasulullah. Apa nang diimani? Sufyan, ikam percayalah Rasulullah Muhammad itu Rasulullah. Percaya ujar Sufyan. Percayalah ikam mun kusambat Muhammad itu kawa dipercaya muntung bila bepander, lawan bila bakalakuan kawa ditiru, kawa diucap, kawa diturut. Percayalah ikam. Percaya ujar Sufyan. Amun kusambat Muhammad itu adalah makhluk terbaik, percayalah ikam. Percaya. Amun kusambat Muhammad itu perilakunya santun, adabnya mendahulukan fakir miskin, percayalah ikam. Percaya. Idza dahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Rasulullah itu bila datang orang miskin nang berdahulu dikabulkan sidin hajatnya, anyar nang lain-lain. Itu dalam rawi maulid. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan, dan aku naik saksi bahwasanya Muhammad al-abda as-sadiqa fi qawlihi wa fi'lihi, adalah seorang hamba yang dapat dipercaya bila bepandir dan kawa ditiru kelakuan sidin. Percaya kada? Beiman kada? Sekarang ulun bertakun bujur kada nang dipandir maulid tuh, nang ditulis oleh rawi maulid tuh bujur kada tentang Rasulullah. Rasulullah mau dipercaya, orangnya langkar, orangnya bungas, orangnya baik, kelakuan sidin mendahulukan fakir miskin. Sidin anak Abdullah, ibu sidin Aminah, lahir hari Senin, malam Selasa, tanggal 12 Rabiul Awal, tahunnya tahun gajah. Bujur kada semuaan itu? Bujur. Dan itu sudah ada sejak zaman dulu atau hanyaran aja? Mulai zaman bahari nitu nang dibaca oleh maulid, maka pian nang mahwal ini paham bahasa Arab. Maulid itu ditulis oleh bahasa Arab, cuman bedanya kada pakai mikrofon lawan kada belagu. Coba bayangkan pian orang beriman dulu sambil menyikat onta, memandi onta, mengisahkan Rasulullah. Masya Allah, Rasulullah Muhammad itu orangnya bungas, Rasulullah Muhammad itu kau dipercaya. Belagu, bependernya nih sambil belagu. Bayangkan model wahini bubuhan nangkakan-akan nimba carawina. Fahuwan nabiyyu Muhammadun ibnu dhabihihim man kana Abdullahi kafan sayyida. Bedanya itu aja. Kan itu tadi. Jadi mun perkara bid'ah kembali ulun tekanakan ke posisi diri ulun nang paling jahil, atau bahkan andai kata ulun ne urang kada beiman hendak masuk Islam, melihat pian becakut menyikapi perbedaan kayak ini, lalu ulun bertakun, oh berarti jalun bid'ah itu gawiannya adalah gawian nang amal ibadah. Amal ibadah, bukankah bid'ah itu ada dua? Ada bid'ah hasanah, ada bid'ah dolalah. Dijawabnya pulang, bid'ah fit din, bid'ah fit dunia. Nang boleh perkara fit dunia, nang perkara fit din kada boleh. Kenapa perkara dunia? Zaman Rasulullah kada ada mikrofon, sekarang kita pakai mikrofon, boleh. Ini perkara fit dunia. Zaman Rasulullah kada ada pesawat, kita berpesawat, sekarang boleh. Zaman Rasulullah kada handphone, sekarang ada handphone, perkara fit dunia, boleh. Nang kada boleh fit din, perkara agama. Zaman Rasulullah kada ada baca maulid, kada boleh. Zaman Rasulullah kada ada orang minta banyu, kada boleh. Zaman Rasulullah kada ada kada boleh. Sarabanya kada boleh. Nah sekarang ulun pat betakun sebagai orang nang kada beiman andai kata, naudzubillah. Lalu ulun bingung nih, amun gawiannya saraba kada boleh karena bid'ah kada ada zaman Rasulullah. Nih sekali lagi ulun garis bawahi, ulun betakun andai kata ulun ni orang kada beiman. Lalu ulun pat betakun, nah kayak ini takunannya. Quran itu sudah
bajilid tu pabila Quran tu nah sudah bersusun 30 juz tu pabila zaman Rasulullah sudah berjuz kah mulai Al-Fatihah sampai surah Al-Ikhlas. Zaman siapa Quran tu ada? Nang bersusun tu zaman siapa? Zaman Rasulullah kah atau zaman khalifah sahabat Rasulullah kah? Salah satu di antara nang empat. Zaman siapa? Zaman sahabat siapa sahabatnya Rasul? Zaman sahabat ya guru Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ni terdahulu Rasulullah kah memimpin atau terdahulu khalifah Sayyidina Utsman bin Affan kah? Terdahulu Rasulullah. Berarti Quran itu tersusun 30 juz itu setelah Rasulullah kadada zaman khalifah Sayyidina Utsman. Berarti amun ujar orang membaca maulid tu bid'ah lantaran zaman Rasulullah kadada ulun pat betakon Quran tu berarti bid'ah kadakah dibaca? Sambat pang baca Quran tu bid'ah? Sambat pang membaca Quran tu bid'ah? Ayo sambatakan. Amun nyepian menyambat bid'ah, ayo ulun umpat. Makanya kadang-kadang bepandir tuh ngalihnya kita manusia ini tak pandir lawan hawa nafsu, guyangi tungkat. Sakit juga ya. Fahamlah. Nah jadi ulun pandir nih gak sendiri ulun seorang menambah kekuatan. Kenapa jadi tabelok ke sini tadi? Perkara musafahah. Itu kalau perkara musafahah tadi. Napa jadi tekisah ke situ? Barang siapa bersalaman lawan aku atau bersalaman lawan orang yang pernah bersalaman lawan aku sampai kiamat kena dakhalal jannah, masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala. Jangan dilihati lawan terjemah, amun sekadar bersalaman Abu Lahab ma'asuh tak. Lalu di mana jaminan surga yang dimaksud oleh baginda Rasulullah SAW? Secara simbolis kita sembahyang mengharap surga Allah itu kalau lalu sembahyang ni kadang menentukan surga belum tentu Tuhan kada ridho tapi kada sembahyang kawalah kada boleh. Sembahyang ini adalah simbol mencari rahmat Allah, maka bersalaman ini hanyalah simbol mencari wasilah syafaat Rasulullah. Kasini pian kasini nang berdua ini tadi nang bersalaman ini tadi, ayo bertanggung jawab. Kadang ulun minum susu setrup dulu. Nah Allah segala ulun contohakan jelah ulun mencontohakan nyaman benar. Alhamdulillah. Minta maaf ulun mengoyoi pian. Bila hendak jua 5.000 kena diulahakan insyaallah. Bayarnya 2 ulun nang meulahakan pembakal. Ini kita bersalaman. Mau bersalaman. Bersalaman. Itu kalau simbolnya apa ini? Nangka ini aja menjamin masuk surga lah. Ada. Tapi simbol ini menunjukkan amun hendak dapat jaminan surga nang ila yaumil qiyamah datang dari Rasulullah. Rasulullah mengajarkan gawi perintah sembahyang disokumpul dilajarakan kakadaka magawi sembahyang. Dilajarakan kakadaka menggawi sembahyang. Dilajari Rasulullah mengajarkan puasa digawi. Dilajarakan kada puasa digawi. Disekumpul melajarakan kada jangan berburuk sangka, jangan merasa diri seorang nang baik, orang nang jahat. Dilajarakan kada. Dilajarakan ampun siapa itu? Ampun Rasulullah, tangan Rasulullah hakikatnya, ilmu milik Rasulullah. Nang dimaksud petunjuknya jelas ila yaumil qiyamah. Rasulullah sudah kada ada ilmu sidin kada bematian. Ilmu Rasulullah itu nang menjadi penghantar cahaya kita kepada Rasulullah SAW kada bematian. Tersambung terus sanad keilmuannya. Guru kita berguru, guru kita berguru, guru kita berguru, guru kita berguru. Itu nang dimaksud musafahah keilmuan. Bilanya itu digawi, sembahyang digawi, puasa digawi, zakat dibayar, kebaikan, hati dijaga, anggota badan kada menyakiti orang, kada merampas hak orang, muntung kada menjolimi orang, menjaga benar Allah ridho. Di situ jaminan surganya. Fahamlah.
Nah itu gawian musafahah. Ini secara simbolis menunjukkan bahwa kita telah berikrar, berbaiat pada diri kita. Kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, dan kita mengambil ilmunya Rasulullah SAW. Jelas sanadnya kepada guru-guru kita. Tinggal kita mengamalkan masing-masing supaya betul-betul maksimal berfungsi jaminan surga daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duitnya tupang jarna, ujung-ujungnya sekalinya makan duitnya itu bisa jadi hendak minta bagian, bisa jadi jengkel karena hendak juga menggawi tapi kada kawa orang kada denang percayanya. Duitnya itu amun pian mahwalakan duitnya, bahkan Al-Quran pulang menjawab akan Allah Ta'ala yang menjawab akan lain guru sekumpul. Coba Quran surah Mujadillah ayat ke-12. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Wahai orang nang beriman, bila ikam beelang ke rumah Rasulullah, betakun ilmu lawan Rasulullah, belajar lawan Rasulullah, bertukar pendapat lawan Rasulullah, minta pendapat lawan Rasulullah, datang menghadap kepada Rasulullah, apalagi sampai menghiau lawan Rasulullah SAW. Sekarang Rasulullah SAW sudah kadada, tapi Rasulullah kada mati ilmu sidin, disambung oleh orang-orang nang meneruskan risalah sidin, meneruskan ilmu nang diajarkan oleh sidin. Baina yadai, di antara kedua belah tangan nikam, najwakum sadaqah. Jangan belimbai. Nih guru, ampun pian, luarakan buat dalam amplop. Ampun pian, jangan cakah benar. Guru, ulun bersedekah lon pian. Seorang mengambil ilmu sidin, ditanggung sidin dunia akhirat. Aro kita nang ulun bersedekah lon pian. Iya benar guru kita nih bubuhan nang minta-minta tuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu Quran jawab 1400 tahun yang lalu. Sekarang dianumi jawabannya. Kayak apa dianumi jawabannya? Pian hanya raja meributakan duitnya. Kalau ulun melihat lawan sejarah yang ada di Nusantara sekitar 600 tahun yang lalu sudah terjawab juga. Apa itu terjawab? Lebih keras dalam tafsir nafajar khud min amwalihim ay anfusihim shadaqah. Khud min amwalihim ay anfusihim bi sabilillah. Lebih keras lagi, ambil, rampas, kalau perlu perangi dalam harta orang nang berkelebihan, kemudian inya zalim lawan orang nang memiliki kekurangan, di situ ada jalan sabilullah. Kenapa ulun katakan kalau tadi Quran menjawab pian mahwali duit musafahah, kenapa jar bayar terjamin masuk surga? Perkara jaminan masuk surganya sudah dijawab tadilah. Nang bersalaman tadi, simbolnya bukan tangan nang bersalaman, tapi itu simbol. Intinya nang jaminan surganya bukan di salamannya. Jaminan surganya adalah ilmu nang dibawa Rasulullah. Bila pian menggawi sembahyang, bila pian menggawi syahadat itu dengan baik, menggawi puasa, menggawi macam-macam kebaikan, menjaga hati lahir batin, maka jaminan surga itu hidup dari Allah dan Rasulullah, bukan dari guru sekumpul. Jelas? Masalah duitnya 600 tahun yang lalu sudah terjawab. Siapa yang menjawab? Perbuatan riwayat sejarah Kanjeng Sunan Kalijogo. Siapa Sunan Kalijogo? Napa nang digawi sidin? Sunan Kalijogo melihat penderitaan rakyat pada saat itu, kelaparan, kehausan, kada ada bisi sumber mata air, kelaparan, kada ada bahan makanan, gersang. Sedangkan di dalam rumah sidin, Abah Sidin seorang adipati, makanan bertumpuk di dalam gudang. Lalu apa yang digawi oleh Sunan Kalijogo? Dibongkar sidin gudang, dirampok sidin, wah, diambil sidin. Gasan apa Sunan Kalijogo merampok? Gasan kesugihan sidin kah? Kada. Malam itu juga prah, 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 dihambur di rumah orang, betopleng, menyembunyikan kebaikan. Tangan kanan memberi, tangan kiri kada tahu. Itu kelakuan para wali. Lain kita, tangan kanan memberi, membuat kecelengan masjid, dalamnya 2000-an pagat, angsulan nukar iwak, luarnya 10 ribuan hanyar. Rumah berselfie luar biasa. Alhamdulillah Jumatku berkah. Semoga sedekah ini dapat terus berlanjut, senantiasa mendatangkan keberkahan dari Allah. Semoga Rasulullah meridhoi. Satangah kabupaten tahu inya menyumbang nang 10 ribu di masjid.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunan Kalijogo menggawi itu. Guru sekumpul kada kawa menggawi kayak itu. Ada undang-undang yang melarang perbuatan seperti itu. Ulul amri wajib mentaati pemerintah. Sidin sayang lawan umat Rasulullah, sidin melihat keadaan umat Rasulullah diselamatkan. Nah, lalu musafahah. Gasan sidin babini ka duitnya? Kada. Gasan sidin mengganali rumah ka duitnya? Kada. Gasan sidin tulak umroh kah? Kada. Guru sekumpul itu orang sudah sugih. Sidin tampil ke publik, ke masyarakat, bepander, sidin taring karisma sidin itu luar biasa. Sudah sugih. Kada kayak kita mengharap di harta orang masih. Guru sekumpul bepander karisma sidin sangat luar biasa karena peluru sidin cukup, hanya sidin tampil ke tengah orang. Kada kayak nang wai ini anom-anom balom cukup peluru, hanya peluru senapang angin, sisa orang juga panggal sudah iya benar bisi peluru nang bepeti-peti. Nah itu tak. Alhamdulillah hasil musafahah kada gasan sidin mengganali rumah, hasil musafahah tuntung masjid nang kada tuntung, tuntung langgar nang kada tuntung, nang kada kawa sekolah diongkosi sidin beraranayan sembunyikan. Jadi pian nang mengeluarkan harta musafahah selamat nang menerima harta musafahah sesuai ampun hak. Kayak itu tak? Jam berapa? Jam 11. Biasanya sidin jam 10 tuntungan. Malam ini sampai jam 1 kita. Ya Allah, jar babinian kayak apa kami ini bawa anak bersepeda motor apa segala macam. Rasulullah bahari pian lawan perang. Itu Rasulullah kita ini sudah merdeka. Terserah, makanya ujar ulun bila menghadiri pengajian ulun tuh jaga-jaga. Salah satunya napa? Besangu kalambu, bantal dan gaguling. Insyaallah. Jadi guru sekumpul pian anak tahu ini sedikit belum berkisah. Ketika orang bertanya-tanya, oh kenapa haul guru sekumpul banyak, ada tukang pijat gratis, tukang tambal gratis, berbagi nasi gratis, itu kecil saja, biasa saja itu. Kenapa kecil dan biasa? Karena itu kan hati orang. Kada sekumpul nang menyuruh. Kalau pang instruksi dari sekumpul kepada seluruh jamaah pecinta guru sekumpul, tolong makanan gratiskan kepada tamu-tamu yang lain. Kada ada sekumpul menyuruh itu. Apalagi anak bini sidin kada ada, keluarga sidin kada ada nang menyuruh. Semuaan lahir dari hati orang nang hendak umpat andil. Nih hati bicaranya nih. Ketika berbicara hati, pertanyaannya, siapa nang sanggup mengurus hati jutaan orang nang meringankan diri untuk bersedekah? Terlibat pada kegiatan haul abah guru sekumpul. Sadar kapian bahwa itu adalah sentuhan Allah ke hati setiap hambanya nang dikehendakinya untuk menunjukkan kepada orang nang telah dipilih dan dikasihinya. Tahu kapian kenapa itu terjadi? Tabiat abah guru sekumpul bukan kalimatnya hanya sekedar pemurah kelas biasa. Contoh tahun 93 saat itu ulun beelang ke rumah sidin lawan abah ulun. Ternyata di rumah ada juga tamu utusan dari Filipina. Utusan ini ternyata bukan utusan orang biasa. Jaka kita ini kerajaan, pemerintahan, presiden, menteri. Datang sakeluargaan orangnya. Nah ulun kisahkan lawan pian secara terbuka di streaming ini. Ulun sendiri saksi hidupnya lawan abah ulun. Apa ucapan sakeluargaan tuh? Sepalih ulun tit, kada ulun sebut mereknya. Jakajar bahasa kita Banjar, guru pabila pian ke tit, kada ulun sambat magaranya. Pabila pian ke sit, itu jar kita Baginda Raja sudah menyiapkan semua fasilitas rumah tinggal, masjid, majelis dengan semua kendaraan yang pian butuhkan, bahkan jet dan helikopter sudah disiapkan untuk menjadi milik pian pribadi.
Masya Allah, kejadiannya hari Kamis sore tahun 93. Pengajian waktu itu masih malam Jumat, malam Senin sampai tengah malam. Apa jawaban guru sekumpul? Ujar Sidin menjawab, demi Allah telinga ulun mendengar, mata ulun melihat. Sampaikan rasa terima kasih saya dan salam pada baginda raja. Dan sampaikan, alhamdulillah saya masih sayang dengan Martapura. Limbah Sidin menjawab ke itu banyu mata ulun guguran. Oh, menangis. Kenapa menangis? Ya Allah, orang Martapura kada tahu bahwa ada tawaran semegah ini untuk seorang alim nang luar biasa. Dan orang Martapura kada tahu bahwa sesederhana ini. Sidin menjawab, tapi ternyata sangat luar biasa. Sayang kita nang bejuta nih, lebih sayang Sidin nang seikung tuh lawan kita nang jutaan nih. Kemudian napa lagi di antara tabiat Sidin nang difitnah orang guru sekumpul kada akan mau diundang, guru sekumpul kada akan membukai lawang apabila nang baelang ini orang susah. Salah ulun ke rumah Sidin dulu tuh bebeca berdua lon abah ulun. Bukai Sidin, dijamu Sidin tidak berbeda dengan orang nang berkelebihan. Kenapa jadi bisa kada dibukai Sidin? Salah kita. Kenapa jadi salah kita? Nih contoh, pian hendak belang wadah ulun lalu menelpon, tereng beb kawa kaulun belang ke rumah pian ke Martapura. Oh kawa ujar ulun. Apabila beb kawa isuk jam berapa? Imbah asar. Lalu ulun betakun pulang, berapa ikong kawan hendak belang ke rumah? 10 ikong ujar pian. Oh iya siap, insyaallah isuk imbah asar ulun tunggu pian orang 10 ke rumah. Sudah ya, boleh pian nih, telepon sudah menutup. Lalu tetamu Supian bekisahyan, aku isuk ke rumah Habib. Ah, iya kah? Tetamu si Ikong lawan guru, guru isuk ulun hendak ke rumah Habib. Iya kah? Lalu ujar Supian, aku umpat. Ujar guru, aku umpat. Ujar nang Sikong, aku umpat bekisah. Aku umpat, aku umpat, aku umpat. Ini nang benelepon nih. Iya terus. Datangan isok imbah asar, tahu kapian bahwasanya guru sekumpul itu bisi tabiat sifat sangat pemurah dan kasih sayang lawan umat Rasulullah. Pian kenapa jadi ditakuni berapa orang belang ke rumah? Bukan menangati, Sidin hendak tahu. Lalu pian jawab 10 orang. Sidin beisi tabiat menjamu dan memuliakan tamunya Allah, apa tamunya Rasulullah, umatnya Rasulullah. Jamuan gasan pian nang be-10 nina dikali Sidin 2 jadi 20. Dilabihi Sidin pulang 5 atau sampai 10 jadi bisa salawi sampai 30 makanan disiapkan. Amplop dibuati, nah sap urangan nang datang 10, amplop ini disiapkan 20. Pian datang beelang dikanyangi Sidin lawan ilmu, digembirakan dengan Sidin, hibur Sidin begayaan, padahal ada ilmu nang mendalam nang dimasukkan Sidin, nang dicerna oleh darah daging orang-orang nang bapak-bapak pemakan bagus halal-halal. Lalu pian dikanyangi jasmani, dikanyangi rohani. Pian kada tahu. Begitu datang di Muhara Lawang sudah nih sesuai janji imbah asar. Sidin melihat, tahu Sidin, ini sokonang berjanji kurang 10 semalam. Melihat kupinanya nang datang nih 100. Sedangkan Sidin menyiapkan jamuan cukup selawi piring. Tahulah pian bahwa dalam sikap keilmuan adab menerima tamu harus hukumnya tamu nang seperti itu ditolak. Orang menyiapkan jamuan bepadah 10 disiapkan 20 sudah berlebih, ada tang 100. Apa hukumnya tengangaan nang selawi makanan nang 75 nih? Nah, harus ditolak. Lalu si jahil nih, nang si jahil ini nah, nih nang jahil misalnya nih, bamamai wali napa nih tuh, guru napa pina musti berjanji sudah pasti membatalkan pertemuan, sudah nyata di rumah ada aja tuh orangnya di rumah, maka kada jadi, maka kada memberiakan. Nang apa nih tuh, aku kada mewaliakan orang kayak itu. Ya Allah, salah siapa? Salah Sidin kah? Salah pian kah? Guru sekumpul kada mau diundang datang apabila kada ke rumah orang sugih. Nah kita berdirian sekali lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
3 kali sudah berdiri. Ini sampai jam 1, Masya Allah. Guru sekumpul kada akan datang diundang bila kada ke rumah orang sugih. Salah jua pian memfitnah kayak itu. Ini tabiat guru sekumpul. Nang kayak apa? Datang pian ke rumah guru sekumpul. Lalu nang datang ini ada nang mampu, ada nang kada mampu. Dilihat sidin. Siapa ikam napa hajat ulun sipulan. Napa hajat ikam ulun hendak mengundang pian. Acara napa batasmiahan. Di mana pacakan. RT berapa? 1. Di mana rumah ikam? Di situ ada guru sarip. Ada. Parakah rumah lon sidin? Inggih. Betatai berapa buah? Halat 2 buah. Anak siapa ikam? Anak Haji Anu. Siapa umah ikam? Hajah Siti Anu. Oi, anak berapa ikam? Anak batasmiahan. Di pandiri sidin. Limbah itu sidin berdiri kena setumat ke dapur. Tahu lapian ke dapur tuh kada sakadar maulahakan banyu atau menyuruh khodam menyuruh bolah banyu. Nang sidin berdiri ke dapur, ini tabiat guru sekumpul. Khodam sini nyawa datang. Tuh di luar ada orang pacakan, hendak mengundang-undang, pinanya orang tuh kada mampu. Nanya wala kasih tulak kepacakan nih bersama duit. Nah nukar baras sakarong, nukar minyak sekian puluh liter. Ini duitnya nukar bawang. Neng ini duitnya gasan kena mahadiahi lawan keluarganya. Tulak nyawa ini juga. Nda penderi orangnya supaya jangan bulik dulu, supaya tanda hulu nyawa datang membawa sedekahan, membawa jariahan, membawa hadiahan sebelum orangnya datang. Tulak kam hodam di dapur keluar ulun mandiri ya. Kena dulu ikam bulik kita berkesuhan panderi sidin. Neng ini tuntung betul tukar diatar tukaran. Begitu matar kata tukaran, tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bujur kah di sini ada batasmiahan malam ini? Bujur. Anak si Anu? Iya. Si Anu abahnya, si Anu anak inggih. Si Anu kan namanya isiakan inggih. Bujur. Nah alhamdulillah ada orang tadi bersedekah. Ini baras minyak, ini duitnya. Pak diantar. Maka bepasan pulang guru sok kumpul nih bepasan kena nangai bila nyo matar barasnya matar minyaknya jadi padahal undang nang menyumbang padahakan nang menyumbang supian. Kenapa supian nang dipadahakan menyumbang? Karena supian ini bahimat menyumpahi ulun, memusuhi ulun, memfitnah ulun, jadi musuh ulun. Justru nang musuh nang dibari sidin dipadahakan sidin nang menyumbang. Ayo tabiat orang wali. Apabila hal itu sudah digawi sidin, membantu kebaikan gasan orang nang berhajat dan membagusakan nama orang nang menjahati lawan sidin, sudah digawi sidin. Nah insya Allah 95% sidin pasti hadir ke acara situ. Kada kayak kita bang diundang ya datang pak iyanya duduk di tengah belapik bebangku bekursi kayak raja wah bebacaan di borongnya limbah tuntung makan terima amplop bawa bulik. Itu lain tabiat guru sakumpul kayak itu. Guru sakumpul wajahidu bi amwalikum wa anfusakum fi sabilillah. Itu amalan orang mulai hidup belum nang lain-lain. Itu nang disembunyikan hal-hal nang kecil, nang besarnya banyak. Salah satunya ulun pernah di Kiosidin jam 9:30 malam. Itu nang mengacuti ulun pertama kali. Napa itu? Naik ke rumah ini bujur-bujur 4 mata nih nang membukai pintu itu ipar sidin almarhum. Nang membukai pintu lon nyurong banyu nih aja kada tahu nih apaan nih. Karena orang wali terbiasa dan membiasakan dengan tangan kanan membari tangan kiri kada tahu. Dan orang wali tadi gembira tarus kada danang menyediakan hati sidin. Jadi ulun masuk, nah kita dudukan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu ulun masuk, sidin waktu itu menulis perajahan model kayak ini duduk. Nah, dilentuhut sidin. Nah, ada botol banyu bandak. Rupanya meulahkan banyu siapa kasih sidin. Tuntung dibuat sidin ke dalam botol, dibacakan sidin doa, ditiup sidin, tutup sidin. Mbak sudah. Kayak apa kabar pian Sayyid? Sehat guru berkat pian mendoakan. Alhamdulillah menjar sidin. Tatawa mesam rami bekesahan.
Ulun ini kenapa taitihi di hadapan sidin ini ada kotak 14 buting. Kotaknya tuh 14 buting, kotak mie. Lalu ulun maitihi kotak itu, rupanya kadangaran sidin dalam kasyap sidin. Hehehe, tertawa sidin. Buka aja sidin. Napa ini guru? Ganangan ulun dalam hati waktu itu mungkin sidin dielangi bos Indofood dibari orang mie sebanyak 14 dus ini. Sekali dibuka ke 14 dusnya itu isinya duit sebesar 12 miliar 800 juta duit sidin pribadi. Lalu jar sidin, bawa bulik, tolong duit ini habisakan, bagiakan lawan fakir miskin dan doa pak. Jangan dikewer sayid lah ampun orang, jangan diambil di sidin tuh hak orang, ada aja ampun pian. Nah dibari sidin belain 100 ribu kah? 100 juta. Betengah malaman bersedekah sebanyak itu mun orang sekedar sugih aja sangkal 12 miliar parak 13 itu sedikit aja hanya ulun kisahkan lawas benar ulun hendak mengisahkan ini sudah belum nang lain-lain belum orang nang lain-lain nang ulun yakin kada hanya ulun aja nang disuruh kayak itu banyak orang tapi kada ada nang betahuannya diuji sidin dijaga akan sidin mental hati pikiran perbuatan masing-masing dalam segala bentuk sikap dan perilaku ilmu dan kebaikan jadi cukup Masya Allah belum lagi napa ulun tah ke rumah sidin ketahuan sidin bersandal hanyar bebaju hanyar karena kehimungan datang bersandal hanyar, sandalnya karas. Kahebatan ninang ulun kesahakan kahebatan sifat tawadu abah guru sokumpul dan itu kadadanang melihat kadadanang tahu. Jangan salah dulu lah. Ulun takanakan nang ulun kesahakan ini keistimewaan kebesaran seorang guru sokumpul nang dengan nama besarnya tapi tetap bersifat tawadu kayak apa sifat sidin. Ulun hendak bulik adang satu mat sayyid di sidin. Sidin mengiau baib tu sayyid atau habib sama sekali. Kada bisa ulun dengar sidin mengiau ayib. Sayyid bagi nang kakanakan nang anu-anu tu sayyid. Kedapur sidin. Pakaian sidin lengkap beimamah, selendang, begamis, bejubah. Itu sidin ini di tangan menjinting minyak lamak di telapak tangan sidin. Di telapak tangan sidin nih, manu minyak lamak. Bahunjur di sidin batis pian itu di pelataran rumah sidin ulun pas hendak bulik bahunjur batis ulun kira ini diapai oh sakalinya minyak lamak nang di tangan sidin tuh nah dikasayakan sidin ke batis ulun mengasai sambil sidin tertawa berucap napa ujar sidin hanyar sandal nih ya kalau melatup batis pian kan guru sokumpul tuh luar biasa kalau batis kakanakan di musuti sidin tuh kada ada penontonnya tak kada ada yang melihat tak dan nang lebih luar biasa lagi kerendahan sikap sidin bukan memandang ulun tapi nang dipandang sidin adalah hakikatnya keridoan Rasulullah nang sidin cari apa buktinya sidin menangis meminta maaf lawan ulun kenapa meminta maaf jar sidin sayyid ulun minta maaf kalau ulun tersalah lawan pian kalau ulun ada khilaf lawan pian kalau ulun ada menyakiti hati pian kemudian sidin mencium telapak batis ulun nang ulun kesahakan ini bukan kebesaran diri ulun justru kebesaran sidin dengan kebesaran yang sangat luar biasa sidin berkhidmat lawan cucu-cucu Rasulullah nang kekanakan dicium sidin telapak batis jadi jangan takajud pian Allah mengganjar kemuliaan sifat sikap sidin nang sederhana kebaikan ilmu amal ibadah sidin nang disembunyikan sidin rasa sakit nang ditahan oleh sidin penderitaan hati penderitaan pikiran nang digembirakan sidin karena Allah dan karena Rasulullah lalu diganjar oleh Allah Ta'ala dengan kemuliaan dimuliakan Rasulullah ketika umrah tuh kada heran orang sanggup mengurus Habib tuh nang bagus-bagus saja nang jazab-jazabnya nang ganjil-ganjil kelakuan nang pemabuk peminum nang teler nang macam-macam itu kan semuaan sanggup guru sekumpul tuh sanggup mengurus wah masa cuman segitu dapat ganjaran sehebat itu dari Rasulullah apakah sahabat tidak sehebat itu nah ngalihai pakalah hiji sudah kita gitu aja tah nang ulun kisahnya jarulun tadi nang disembunyikan sidin tuh banyak nang ulun kisahkan ini sedikit-sedikitnya aja kalau ulun bongkar habis gana-gana kalau pindah kada katanahan pian menjawabi
Itu aja intinya. Abah guru sekumpul itu alhamdulillah sidin hamba Allah sudah pian kada terima sidin Habib kada jadi masalah. Kalau pang sidin hina apa nang terjadi, orang berbagi makanan gratis, berbagi minuman gratis, tambal ban gratis, penginapan, wadah guring gratis. Alhamdulillah tahun ini wadah ulun orang berkenan bemalam tamu halabah guru tu jumlahnya 1.300-an orangnya diberi makani 3 kali sehari. Siapa nang memberi makani nang mengawahkan? Alhamdulillah orang kapayang sini nang mengawahkan tahun ini. Siapa? Ulun Garari ngaran sidin Haji siapa? Darmasi. Ulun Galari ampun maaf Paman Birin Muhasidin mirip lon Paman Birin gubernur kita. Han sidin mengawahkan, mudahan sidin hadir di sini malam hari ini alhamdulillah. Banyak benar kemurahan diri dan kemurahan hati sosok abah guru sekumpul tuh. Sudah. Aduh sah perlu disuar-suarakan juga kada juga. Kalau pang disiar-siarakan apa yang terjadi, orang menggratisakan itu balasan Allah Ta'ala menyentuh hati orang nang cinta lawan sidin. Padahal orang tersebut kada kenal, padahal orang tersebut kada patuh, bahkan bisa jadi kada bisa tetamu lawan sidin. Ulun melihat haul sekumpul ini ada 3 pintu besar nang dibukakan oleh Allah Ta'ala. Nang pertama, Allah membukakan pintu maghfirah berlebih bagi orang Kalimantan khususnya. Nang kedua pintu rahmat. Nang ketiga pintu berkah. Di mana maghfirahnya? Tahu lapian. Jaka umpama nih Allah Ta'ala nih berbahasa Banjar kita tafsirkan sidin sarik luar biasa lawan kita orang Banjar nih. Kenapa? Ada nang pemabok, ada nang penjudi, ada nang peminum, ada nang pemakan riba, ada nang penzina, ada nang macam-macam tukang rampas hak orang, ada nang macam-macam kelakuan. Cukup aja, bahkan bisa jadi lebih dibandingkan nang lain kelakuan kita berbuat maksiat, zolim dan dosa kemungkaran. Sarik sebujurnya Allah Ta'ala. Tetapi karena guru-guru kita khususnya guru sekumpul menanamkan kecintaan lawan Rasulullah melalui bersolawat kepadanya siang dan malam. Lalu jaka ibaratakan tu Tuhan ini hendak sarik kada jadi karena kita memuliakan kekasih sidin. Ini warisan peninggalan ulama nang tuha-tuha bahari guru-guru kita. Nyawa nang mahwali perjuangan guru-guru bahari, ulama-ulama bahari, wali-wali bahari. Bahari nyawa kemanaan waktu sidin berjuang memasukkan Islam ke Kalimantan. Ingat bung, ini Kalimantan. Situ kutak-katik orang Kalimantan berurusan dengan orang Kalimantan. Jelas kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu aja, syukur alhamdulillah. Allah mengganjar luar biasa. Behimat sidin menyembunyikan kebaikan sidin, Allah Ta'ala membalas. Ditampak akan Tuhan kebaikan sidin bahari lawan tukang urut, kebaikan sidin bahari lawan tukang beca, kebaikan sidin bahari lawan tukang tambal, kebaikan sidin bahari lawan tukang warung nasi. Ini balasannya. Tukang warungnya menggratisakan, tukang tambalnya menggratisakan, tukang urutnya menggratisakan. Tuh kelakuan guru sekumpul nang begitu pemurah. Allah bukakan pintu maghfirah. Kenapa jadi pintu maghfirah? Allah membukakan pintu maghfirah. Ulun tolah ke pasar, mulai rumah ke pasar hendak haulan guru sekumpul tuh no aja plak teler urangna terus jadi tukang parkir haulan mabuk. Ya Allah, jurang ini gawian mabuknya ini Allah kada senang. Tapi ada kemauan dan kecintaan inya umpat terlibat di dalam haul itu, bisa jadi itu pintu dibukakan oleh Allah Ta'ala suatu saat, hidayah baginya, keselamatan syafaat baginya untuk baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu pintu maghfirah. Amun rahmatnya kada kau dikisahkan, tak kumpul orang banyak satu niat tujuan berdoa bermunajat dalam satu tempat, rahmat turun, tabukan itu pintu rahmat. Amun berkatnya kada kau dikisahkan, tahi cacak aja lagi nang kada dijual payu di Matapura tuh. Ayo ucus ban ulun maikati nang ucus jam 1 malam nang biasa kada ada buka toko buka. Nang biasa ucus tuh begantungan 1000-an kada baharaga, malam haulan tuh 3000 berabut. Gesan menjarat paring, nah manut terpal manut tenda payu. Dan bukti rahmat Allah Subhanahu wa taala nang lain apalagi ulun pernah dulu 4 jam 2 malam melihat orang membasuh baras, melihat bukan ulun nang basuh baras.
melihat orang basuh baras hendak haulan tuh nah malam minggu jam 2 tuh basuh ke irigasian. Lalu lu lihat nang basuh baras nih, pak kisai baras nang halus tuh guguran di pengisaian tuh. Ya Allah, nang itu kada jadi mubazir, nang guguran barasnya itu kericupan iwak di irigasi itu memakani. Ya Allah, jalan rahmat Tuhan nang nyata kada manusia aja nang kanyang sampai ke iwak di irigasi kanyang. Jadi masya Allah nih Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kita meyakini bahwasanya Rasulullah Muhammad adalah nabi terakhir akhir zaman. Tidak ada lagi nabi setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi tadi cahaya Rasulullah kada padam. Alhamdulillah sahabat-sahabat menghidupkan. Alhamdulillah wali-wali Allah Ta'ala menghidupkan. Ini sahabat, ini wali besar. Siapa contoh? Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Saman Al-Madani, Imam Ghazali, Imam Si'ano, sampai kepada Syekh Abdul Qadir, sampai kepada Syekh Saman, sampai kepada Syekh Muhammad Arsad, sampai kepada Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Hakikatnya mereka adalah penerima ketentuan Allah, pewaris cahayanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja, mudah-mudahan kita sehat, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, mudahan Allah mengampuni dosa kita, mudahan kita dapat rahmat, mudahan kita dapat berkat syafaat Rasulullah, qabul hajat kita dunia dan akhirat, hidup kita selamat beriman, mati kita selamat beriman sempurna, dilepaskan siksa kubur, dimudahkan meniti titian siratal mustaqim, dikumpulkan di dalam surganya Allah Ta'ala bersama dengan orang-orang yang kita cintai dan terutama bersama dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sudah mati ya, sudah video nong streaming itu cukup sudah. Ulun banyak-banyak minta ampun maaf, minta ridho halal dunia akhirat. Sekali lagi ulun nimbah ini kada melayani pian mahwali atau beda pendapat atau apa, masing-masingnya sudah. Amun rasa hendak tahu datang betamuan betakun bapak penderan nang baik, bemuzakarah bapak penderan betukar informasi nang baik, silakan. Urusan keyakinan, urusan mahabbah masing-masing kita, jangan berpaksaan. Itu aja sudah. Alhamdulillah bulikan belum bulikan minta, masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mati sudah rekaman itu, mati sudah mati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kena sehat, panjang umur. Bulan yang akan datang itu kita baundur seminggu, biasanya minggu kedua kalau lah. Nah minggu kedua itu kalau kita bertamuan nisfu Sa'ban diantaranya kena telah. Nah kalau bertamuan nisfu Sa'ban atau nang masih suasana nisfu Sa'ban sehari 2 hari, jadi berundur seminggu. Insya Allah dalam kalender itu tanggal 17 April dibacakan pulang. Tanggal 17 April hari Jumat malam Sabtu undur kita. Ya lah insya Allah. Tanggal 19-nya insya Allah di Binjai itu ulun mengadakan Ba'ayun Maulid 1000 orang. Gasan apa? Semalam ulun sampaikan. Gasan membangun kita masing-masing desa ini saling terkait. Pacakan ini khusus majelis. Karena kita bangun peternakan sapi lawan kebun jagung. Memajukan ekonomi, gasan membantu dan menunjang majelis. Nang di Binjai ulun seminggu sebulan sekali juga tiap malam Jumat di situ dibangunakan sektor pertanian. Bertanam napa? Karena di situ ditentuakan tadi sudah dirapatakan lawan pembakalnya, sepakat lawan masyarakat. Lalu acara pertama Ba'ayun, ulun harap pian umpatan Ba'ayun, jadi pian menyumbang. Nah Ba'ayun itu beimpak umpama kena bayar 100 setengah 200 ribu, ketentuannya sudah diatur disepakati panitia. Nah itu sumbangan pian, gasan memajukan ekonomi masyarakat kita yang ada di sekitaran kampung kita nih. Kayak apa caranya? Kena itu ada penyuluhannya dari ulun, kada malam ini pang penyuluhannya. Napa ulang sungai